Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó? Onorá beggún bála asó né? Acá gorí onorá beggún bála asó buli. Onorár logot asé Middle East or hóbor loiyóre, onorár muúntu házir óiyo. Middle East or hóbor óilde Iran or eri, ar onó Middle East or mazé de goddar dec nái. Israel adde, Israelor Netanyahu loi ar Donald Trump loiyóre miting goródde onorá dehór, hotábattára hoódde ottú video loi beucó, Israelor razar beucó. Tará bóle e soledde mac yián ar bicí din nái. Yiánor bútore Iranoré abar hámela goríbolla tará program gorédde, mani hoilla gorí mariyum, hámaká mariyum buli tará elan gorí diyé. Kiyólla hoilé ítara hoódde Irane de asé einla einla defense system ókkol banar, hín de asé duniyar radar or mazé dóra no aiyé, ottú dehór, yián ekkán ship banaiyé de bóle no submarine, fanittú sole de bútottu no ship. Sailé tailé, durottú sailé bóle ekkán mal mare dekí, no dóil. Hían durottú sailé piçicco, híanor bútore duniyar Iranor zedún habil habil mizail ókkol asé, hín fit goijjá, hypersonic mizail, dóilla bodóilla, ar hían radar ot no gole bóle. Aluminium loiyóre banaiyé, yián steel or dóil hodún jinis, óde steel or giya loi. Einla speed e sole de bóle, ze decót mone hoó hé decót honó honikiye hóbor sára dure golibo hoódde. Honikiye giya mazé no aibó. Hás gorí Israeloré maribálla banaiyé de. Aró de asé tolottú soón, Raciya yó ekkán héinla banaiyé. Lamattú dehódde hín de asé Raciyar. Amerika loi de soón Israel loiyóre Iranoré maribálla toiyar óiye. Baade Irane ekkán neelai deháiye, duniyar muúntu Raciya ekkán neelai deháiye. Un beggún mizail ókkol fit goijjá, nuclear ókkol fit goijjá, eilla fanittú dura sailé pelengor dóil, beci speed e sole hoódde no dehór, onorá lamattú dehór. Ze decót mone hoó hé decót héñto golibo de bóle, honikiye ruki no faribó. Te untú Israel Amerika loiyóre keén gorí Iranoré maribó de tará plan gorér. Iranoré taráttu monco óiye de hámaká dóngco goríbolla, Irakor moton goríbolla, Afganor moton goríbolla. Toi Iranot kintu ziran nái. Israel adde Amerika hoódde, Iran hoódde, gubone hoódde, habil habil jinis banar, baade mizail ókkol beci utpadon gorér, beci toiyar gorér, baade de asé, ítara sombabona hoódde nuclear banaibó hámaká, nuclear banait fare. Amerika adde ki aiyé hoódde. Toi yiánolla buli añáráttu hoódde, Israele hoódde, añárálla buli húmki óibo de, añárálla buli ki óibo de, Yuhudi decolla buli húmki óibo de, yiánolla buli añáráttu agottú Iranoré dobon gorá foribó. Añárar uore musibot no aite añáráttu sóola foribó. Tará hoódde. Te héen hoiyóre de asé Iranoré maribálla hoi, aziya abar de asé tará program gorér. Te Allah zane Iranor hálot ki ó, Irane yó kintu sánnoder aziya test goijjé de ottú soón, notun uggúa hypersonic missile. Iín de asé Amerikaye zeéñtte 12 din lorai óilde héçe B-2 bombar loiyóre missile maijjíl, bunker buster missile buli hoó. E hín de asé kofi goijjé buli hoór. Kiyólla héçe uggúa no furi táigil goi bóle híba kofi goijjé buli hoór Irane. Te Irane yara ottú yó 12 din lorai óiye de héçe ottú maijjé soón, hín Israeloré Gazattú aró hóraf gorí felail de, héilla gorí maijjíl de. Te hétolla ehón de asé Israelottú honó héddur cókti nái uá Iranoré maribálla. Kintu Amerika, Yurop, inor bodol, bol loiyóre ki goré de? Iranoré maribálla tarár héçe giyé de eri maito, horat maiti giyé de añáre modot goró. Aró bóle Irane aziya satellite toiyar goijjé, satellite ehón test goijjé, lamattú dehódde íba satellite or giya. Irane bóle successful óiye. Satellite, nizossó satellite toiyar goille aró habil. Hon dece Iranoré hottúnot maitte aiyér de, yiáno hoi faribó. Mazor video dehór, guruda, e satellite toiyar goijjé de Irane. Aziyar hóbor to onorá dehór mazor. Toi iín loiyóre Amerika, Israel foóle giyé ehón. Iranoré hom bote dóngco goríbo, Iranoré hom bote tobá goríbo, yián tarár kucíc. Satellite toiyar gorí félaiye bóle aziya, test gorí félaiye. Te onorá YouTube mazé research gorí sai faribá. Sóiyi né no sóiyi. Onorá aziyar hóbor mazé bana Iranor hóbor iín soledde sára duniyar mazé. Te onoráttu bála laile ar báiye sai faribán hámaká share gorí diba. Ar onorá fottí hóbor uçí mottor saitá mone hoilé añár page ore follow gorí rakíba. Te ittún foijjonto mor sáte asó de yíanolla cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.